Tere, mina olen Oskar, minu kõrval on siin Paul Kikas ja me oleme siin täna selleks, et kommenteerida liider lennutab viimse etappi. Jah, rajaolud on sellised, et ütleme niimoodi, et Viimsis ei ole enne nähtud sellist, aga nüüd mängijad. Jah, mängijateks siis Rasmus Metsamaa, Lätit on 64, siis mina ise, Oskar Lirman, esindan klubi Five Underit. Ja siis meil on siuke mängi nagu Ennar Ruudna, mängib ka samamoodi Lätit on 64 all. Ja Uku Jürgenson, klubi Diski Hullud. Mängib samamoodi, siis meil on Mixed Bagi. Ja viimasena on meil Asko Kreis. Tema esindab meil Discrafti. Ma võtan siis selle esimese raja, et esimene rada pikkus 64 meetrit, selline pigem forekas. Ja, Rasmus oli meil siis neljaviskelise eduga vist läks peale, kui ma nüüd õigesti mäletan. Nii on, et siin läheb punktis kinni nüüd kõik. Rasmus juba parkis ära ka selle. Mina siin nüüd otsustasin... Kram pikaks vist, kui ma nüüd õigesti nägin. Muda auku visata, jah. Ütleme nüüd, muda siin rajal on. Enarilt... Täitsa pargitud. Täiesti pargitud, jah. Asko läheb ka siin fore liini. Ja eks see fore vist olegi siin tegelikult lihtsam jo, et taguriga seda fleksi ja mitte kangeks, et on veits keeruline. Ja siuke madal fore, mis kergelt skippab, vaata kui ta nüüd moodi kõrgelt läheb, siis kes teab, seal taga on siuksed kuused ja okastraat, et see võib sinna päris pahandusse. Nii, minul jäi siin siuke 6-7 äkki või? Äkki oli isegi rohkem, see oli päris kaugel oli tegelikult. Ja. Nii, meie... Uku. Ja, meie Uku. Meie Uku, jah. Nii, vaatame, Asko vormistab ka äkki või. Aga jah, rajaolud on siis väga huvitavad, et... Jah, et siukest viimsit ei ole veel näinud, ausalt. Et ketast mõtlesid ikka hoolega, kas ikka tahad pohastada selle rätikuga, et see on nagu üks kord kasutad ja rohkem ei saa. Nii, Star Frameist on siis siin, noh, juba näha skoorid, aga Star Frameisid tuleb. Jah. Noh, Enar on rahul. Kõik nüüd laksutasime. Aga siit siis rada 2. Ta on par 3, 93 meetrit. Mängib sellist otse lõpus kitsak tunnelit ja korjab õrnalt vasakule. Et Rasmus kohe näitab sellest kompassi viset. Paneb selle täiesti siit koridorist mööda, aga kuna Rasmusel ühtegi puud ette ei jää, siis oli... No see on jah, siuke õhkõrn variant, et ta üldse sealt läbi poeb, kus ta läks, et õige ongi siuke võibolla kerge tagurifleks, vaata nagu jah, natuke vasakule, aga... Üritasin mängida seda fairwayga, et ta fleksiks, aga võt, eks see võistlusnärv on veid sees ja siis sa tõmbad vähem, kui sa peaksid. Nii. Enar siin proovis ka seda nii-öelda fleksi, aga ta Anvil arvas, et see ei tulegi tagasi sealt enam. Et... Jah, eks Enaril ole seda tutsu ka sellist, mis... No tal on jah, teistega põrreldes siin ikka on. Noh, et mitte Rasmus on nagu õrn tutsu oleks, aga... Just. Aga jah, Enar distantsimees ta pigem on. Nii, Uku, mis teeb ka väike fleks sisse. Oksad võtsid. No, ütleme, et mängis suht ideaalselt liini, jah, aga see oks tõmbas täpselt selle grammi maha nüüd seda hoogu. Nii, Askol on vähe pikem, teeb lay-upi, õnnetu puu veel juurde. No nii, see ei jah, mingi, ei saanud kärvus cirka 10 peal äkki. Juku annab ka kerge, pigem vist oli lay-up see. Jah, tundus küll, et tal vist ei olnud isegi varianti sul. Ma näen, et vist mingisugune... Jaa, minul on see, et ma ei oska lay-upida, et vahet ei ole kust, aga ma rannin. No aga see ei olnudki väga lay-upi koht, sul oli auk olemas ja sa said proovida vähemalt. Sellega, nii. Enar ka vajavalt, et ta seda lay-upina võtab. Jaa, see ketta kiirust arvestades, siis see kindlasti lay-up on. Mis on praegu siin videos hästi hea näha, et Rasmus, kes missis oma laini pead täielikult, pole endiselt veel putti teinud. On see kollane ketas seal korvi all täiesti, et tal puges seal kõikidest nendest aukudest läbi. Nii, nüüd tõstetakse siin unnik kolmesi, siis peaks nii olema.
Jah, Oskar 3, Enar 3, Uku ka pär. Jah, ja ongi Metsamaa võtab siit ainukesena pärdi. Metsamaa ei ole endiselt putinud. Endiselt ei ole putinud ja nüüd... Nii, täppin ju. Oi, vabandust, Asko võitsis hoopis 4. Asko võitsis 4. Ja, ja, õigul tal see lay-up läks natukene. Natukene varas ei puudu. Nii, rada 3, ka pigem siuke eestkeliin 65 meetrit. Metsamaa näiteski pigem sellist õiget liini seal, et kõrgelt, kõrge siuke eestkevise. Seda vist jah palju lihtsam mängida. Mina, kes ma fore mängin seda taga samamoodi kõrgelt juss ülesse sinna loodad parimalt. Et... Sest nii kui sa madalalt paned, seal taga on OB, ta on kohe OB-s. Et ta peabki siuke kõrgelt hästi nurga taha nii-öelda ära keerama ennast. Ta on nüüd täpselt seal kahe kuuse taga kohe. Et... Just. Nüüd nad kunagi oli niimoodi, et kuused olid hästi tihedad, siis nagu põhimõtteliselt natuke vara tuli, oli kõik. Korv oli kuskil cirka 6 meetri kaugusel, aga see ei näinudki seda praktiliselt. Jah, jah, jah. Nüüd on nüüd juba alt nii üredaks läinud. Nüüd kannatab isegi natuke lühemaks jätta. Aga tundub, et terve väljak teeb ees käega seda nii nagu... Jah, noh, ütleme, et tagant käega ongi see pigem... Pigem see, et kaugele putile. Nii, Asko läheb kohe hästi teravalt. Tundub, et kõik peaks olema seal ikka kriini lähedel. Jah, kui Rasmus ongi kõige kaugemal siin. 10 ääres kuskil. Aga, ei, aga ei ole probleemi. Ei ole talle see probleem. Olud on täpselt sellised, nagu näha on, kuhu kastuda ei taha. Jah, eks me nimetasime ka ringi ajal seda siukseks viimsi, siukseks mitte diskvalfi väljakuks, vaid spa kuuru, et üks saad muda vanni võtta. Et... Aga noh, samas mängijana, tead kui viskad korvi alla, siis vahet ei ole, kui mudane seal on, aga... Seda küll, jah, aga noh, mitu rätikut sulle sinna pühid ära ja siis rätiku küllest raputad muda ära, noh. Kas on siin videopildist nagu ei tundugi see olukord, noh, ta ilus ka ei tundu, aga... Ma võtan sellest. Oskar lõi käega, ei tema sinna järgi ei lähe. Ja Margit oli kummikutega kasas, et siis üritad säästa seda jalanõud. See on mängust ka, et jah, kõik panid putti ära, aga Uku eksis selle. Jah. Nii, aga rada 3, 105 meetrit, mängib jällegi otse tunnelit ja väikse langusega. Jah, et üle künka on vaja ära saada, siit ka tegelikult käisin kaasas, et see Rasmus vise nagu tundus, et ta jõudis kaugemale. Ja tegelikult ei siuke cirka 20 peale. Jah, mina jätsin natuke liiga kõrgeks enda gameplani osas, jätsin ta tahtsin madalamalt saada, et õrna fleksideks. Ja siin väga metsa ei tohi minna siin viimsis kuskil, siis on ikka looduslik OB karistav julmalt siin. Jah, Enaril törnis see kertas natuke liiga palju, aga tundus, et mitte ühtegi puut ei saanud seal. Nii, võtta Asko läheb võt seda liini, mida ma tahtsin minna. Siuke kerge Anheiser madalalt. Just, just. Aga tal vist nagu törnis liiga palju seal. Nii, ja Uku. Uku läheb ka. Aga seal kõrgega on jah see, et ta feidib lõpuks siin on nii mets ära, aga samas kui sa oled pin high, siis ei ole tegelikult väga hullu seal, et seal mingi ruumi ikka on nüüd. Nii, Uku seda runnis pigem, aga jah, eks ta oli natuke liiga kaugel. Nii, Rasmus on ka lühike vaata, et... Jah, tal tundus... Oi. Ah, see oli see hetk, kus ketas ja mutta kinni lihtsalt niimoodi püsti. Alarahva põrkest lihtsalt ketas seisab mudas, et noh, see annab ka natuke aimu, mis seal rajal tegelikult toimub, kui vedel see kõik oli. Nii ilus putt Oskari poolt. Ka kuskil siuke 10 pealda, et see törn oli natuke liiga suur seal praegu. Nii, Enar. Ala rauda. Ka madal. Aga sellest jah, raja olukorras rääkides, et noh, võistlejana on üks asi sellisel rajal olla, aga kuidas nagu korraldajana sul on, et tuled hommikul kohale vaatad, et nagu tekkima? No, tegelikult meil hakkasid reedile laupäeval, noh, pühapäeval toimus see võistlus, reede laupäev tulid kerged videod raja olukorrast. Me tahtsime, tegelikult oli juba mõte, et me nagu canceldaks ära selle, et see asi ei ole nagu, noh, see ei ole nauditav. Mm-hmm. Aga noh, natuke ilja oli selle canceldamiseks juba, et kõik on nagu arvestanud sellega ja oleks see nagu, noh, ütleme, nädala keskel tulnud, et siis oleks nagu ära teinud, et mõtlesime, noh, me teame, et sellest tuleb ilmselt, saame kriitikat ja nii edasi. Aga rada 5. Ütleme viimsi iga üks raskemaid radu, siuke taguri flex, nagu Oskar proovis teha. Jah, see rada mängib jah sellist, et kui sa
fairway'l ei ole, eriti veel sellel olukorral, siis sa ujud sinna oma kätte, nii et... No ütleme, kui isegi vett siin ei ole, ja nii kui sa puukiki saad, siin on vasakul paremal, mõlemal on ja. Suht tihe see elu, et... Siin rajal sa pead kogu fairway'l püsima, kui sa tahad. Aga Rasmus näitas, kuidas seda tegema peab, et sa ilusti sinna täpselt fairway'le peale. Nii, Enar ka. Väga ilus törn, aga vaat, natuke liiga pikk. Siin on jah, nii kui kick tuleb, siis on insta kohe vasakul või paremal. Ja see kõik proovivad ühte ja sama asja, nagu see ja. Rada ka põhimõtteliselt ette näeb. Ja, vaata, mis Uku teeb. Natuke liiga... Aga? Natuke liiga varastama läks ja sai ikkagi kikki välja. Jah, aga õnneks ikkagi suhteliselt ilja, sest ta läks kohe metsa ja see ujus sealt läbi. Oleks ta teisele pool kikki saanud, oleks olukord palju õnnetuma olnud. Asfas on üritab ikka päästa, mis päästa annab, aga... Enar oli ka siin cirka 10 meetrit edasi, et nad on siin teise kurvi peal nii-öelda metsas. No, Enar päästis ära selle olukorra tundub. Nii, ja mina olen siin keskel, ma kettan ei saanud ja võtsin casual reliefi ja üritan siit mingisuguse asja nüüd teele panna. Nii, tundub, et jõudis pigem. Jah, et ma pigem olin seal ilusti enda nii-öelda komfortis, et saab äkki ära päästa. Asko vist nii-öelda peab ka siin poogiga lõppima, et sai vist pargitud selle. Nii, Ukul on ka väike täitsa, vaade. Jah, täitsa puhas tee, ilmselt tükke... Kerge run pigem layup. Pehmelt korvi juurde. Nendes oludes võid isegi kõvasti korvi juurde visata jääb seisma, aga noh, Rasmusel oli ikka kaunis ilus pirko siit. Rasmus võttis jah väljakult kohe straugi sellega, ma vaatan, et... Jah. Parri putt Enaril olemas. Kukul ka parri putt nüüd. Nii, Asko vist puttib pouksi vähem. Asko nüüd peaks poogit puttima, jah. Askot see muda ei morjenda, rahulikult sisse, läraki. Ta aastus peaaegu, et hüppe liige sinna sisse sinna. Päris tundub. Tundub, et mängu ei sega. Jah. Nii, sa oled ka siin. 3-4 peleki olid. Jah, nii, aga Rasmus on juba 5 punktiga juhtima läinud, et... Jah, siit teise puuli omasi ei näe küll, aga tundub, et ilmselt seal tagant praegu ei tohiks veel kedagi tulla, et siin Rasmuses teised järgmine koht oli juba. Nii, aga rada 4, 139 meetrit, par 4, ta on rada 6 just, vabandust. Rada 6, par 4, jah. Ja, nii, ja Rasmus võttis driveri kätte, sai kõigest läbi ja tagasi kikk kuskil 6 peale. No, see on küll pinhai. See oli, jah. See oli täiesti, jah. Tekis oli... tahtmine seal koju minna, et nagu... See sealt vaadates, kui suurest tundus, et on nagu sealt, seal nagu üks, ütleme, tee jookseb vahelt läbi, et ta jõudis sinna tee peale või üle selle. Aga see, et ta on tegelikult, jah, ta on täiesti pin high, ongi 5-6 peale. Jah, mina sain, tegin liiga suure törni ja sain kiiki tugevalt vasakule, et sinna metsa vahele. Oh, nii, umbes ei... nagu Enar, aga mul veits jäi pikemaks, aga... Enar on küll ikka väga pimedas kohas, nüüd see on... Ja. No ütleme, siin viimises on igal pool, nii kui see kikk tuleb vähe suurem, on ikka... Siis sa juba vaatad, kuidas parri päästa, et sa naljalt seal pördile ei jõua, et... Nii, Asko. Asko, mis meil Asko proovib? Heiser flip, otseks, kümpi. Ei. No nii nagu siin viimises ikkagi mängib, et sa loodad, et sa lõpuks sa pärast seda kikki jääd fairwayle. Nii, enal nüüd... Mingit koridori ta nägi ja ta läks ka läbi sealt. Tänu kusjuures Enari viskele nägin ka mina väikest nagu põõs alt väikest sellest fore nagu lototroni, et... Et kohe vaatama, et nii, nii Asko... Fore flex... Oi, kui lähedal see oli... See oli see olukord, kus Asko ketast vaatad, kus kui korvi sain. Nii, mina läksin ka siit forega, lootsin parimat. No pigem... Ja sain kikki tagasi. No pigem sa said parima, sest sealt välja saades on juba kõik hästi. Jaa, absoluutselt. See, mis edasi juhtub, on juba boonus pigem. Nii, Uku ka. Jaa, noh, putile ta jõudis. Putile ta jõudis, jah. Nii, Enar teeb siis kolmandat. Nüüd oleks või alla visata ja parr ära võtta. Jah, ja nüüd on minu kord, et ma nägin seal puu tagant õrnalt korvi. Ja kuna ma layupi teha ei oska, siis ma võtsin Justice'i kätte. Ma tegin jump putti. Ja. Oi, kui lähedal selle. Ta põrkas veel tagasi, sinna edasi oli kuskil
7-8 peale, et... Nii, nii Ugu vist putis birdid nüüd, kui ma ei eksi, jah. Ja Asko putib... birdid. Asko vist putib birdid, jah. Ta sai küll kikki, aga ta lähe sinna tee äärde niimoodi, et ta sai ilusti läheneda oma teise viskega, et... Nii, Enar sai... Parri. Ja minul on väike comeback seal tagant nüüd. Rasmus pole jätkuvalt putinud, nii lihtsalt ütlen vahepeal. Jah, Rasmus teeb oma asju. Nii, ma olen vedas ja pääsin oma parri ära. Jah, ja Rasmus ongi esimese drive'iga täpselt siin, kus te näete ja nii ta on. Eagle on olemas. Jah, Rasmus pani kohe alguses üksse kaasivõhja, et kuus rada läbi ja kuus alla või? Jah. See ring. Nii, rada 7A, siis on see par 4, mida olekski võimatu mängida olnud nii-öelda par 4-na. Tegime siis 7. rajast nii-öelda kaks rada. Siuke siit videopildis seda korvi ilmselt ei olegi näha, aga Rasmuse ketas maandus sinna päris lähedale. Pigem see play ongi, nii nagu Asko üritas, pigem siuke kõrge haiser sinna puude vahele. Jah, et mina ise ka otsutasin minna taga käega ja võtsin oma kange justice jätte, et aga küsisin ka Rasmus, miks ta just läks nagu orega ja suks lahja keskmaaga just oligi see, et see, sa mängid neid käppe natuke laiemalt, et sul on vähe turvalisem. Aga noh, see eeldab jällegi sul väga head kontrolli selle ees käele. See tegelikult see puu, mis siin tiiala ääres praegu paistab, see häirib mind ka siin tagantke viskamisel. Noh, sellest puust ma hakka rääkimagi, mis siin kaitsetega keset ekraani on. Jah, eks tal olnud kaitset põhjusega. Nagu, see ka häirib seda taguri visetega tõesti palju rohkem, et selles fores võib mingi tõsi taga olla. Jah, Asko tegi sealt nüüd eeski lähenemise, üritab päästa parri. Parri päästmine. Jah, okei. Okay. Asko nüüd on, jah. Nii, jah. Paugis hakkab paljuks minema. Ukul on pördi põtt. Ilus põtt. Natuke äärde läks, aga sisse tõi. Jah, nii, minul ka samamoodi väike hark põtt pördile. Teed oma rituaali ära ja minek. Jah, see eks putti rutiin ole igal ühel erinev ja hästi oluline just, et kes mida teeb. Jah. Ja noh, Rasmus ei ole vahet, mis ta teeb. Ta... Jälle üks pördi juures. Ei ole probleemi, nii Asko jah, nüüd tõstiski nelja sisse, ongi kõik pördid ja... Seitse rada läbitud ja seitse alla Rasmusel. Ja Asko andis jälle siit, siin andis tervele puulile kohe kaks viset korraga ära, nii. Nii, aga siis rada 7B, par 3, ta on 48 meetril, see on siis sellest par 4 teine pool. Ja seal on, kõik on ees, et kaitsev kuusk ja ainuke vist, mis liin oligi, kas sa lähed üle kuuse, nagu mina lähen siit praegu väikse fleksiga või siis Rasmus, mis ta läks tagant koridorist ees käed. Jah, see tagant, see oligi nii-öelda mõeldud, pigem oligi see tagumine koridor, oli nii-öelda see ideaal traektor. No, kunagi ei ole muidugi ideaal traektor, iga üks tunneb enda võimeidega. Tema oligi mõeldud siuke, pigem siuke eest käega. Jälle pigem siuke kõrgem haiser. Jah. Võt, kuna ise ei ole domineerivalt eeske mängija, siis on raske seda leida. Aga Asko näitas väga lihtsalt siit, et odaga alla ja edasi. Et... Nii, Enar sa jah, seda keskmist puud ümber mille oleks võinud mängida. Aga väike lay-up või proov ei saanud käru, kumb see nüüd oli. Eks ta oli siuke pool proovikastel, et ega ta väga sinna kuuskedasse minna ei tahtnud. Aga noh, mis sa ikka sealt väga teravalt rannid, et annadki siuke pehme ranni ja kukub mööda on lähedal vähemalt. Nii, minul jälle hard putti. Ja see on ka vist birdie putt, peaks olema... Birdie putt ja võt, nüüd ei teinud oma rutiini ära ja kohe mul ketas loperdas ja üle rauda, et... See mõjub paljudel, jah. Et minul on jah hästi konkreetselt see, et kohe kui ma unustan oma rutiini teha, siis mul tekivad teatud lohakuse vead ja siis ketta reliisi hetkel ma juba näen, et ta läheb mööda. Et... Ega ta nii on, jah. See, kui see üldul see 4-5 pealt pigem tahab see lohakus nagu sisse tulla, et sealt enam noh, jätad nii-öelda oma asjad tegemata, mis sa teed enne putkimist. Nii, Enaril aga... ka oli siuke juba
liiga äärde, aga ikkagi imes sisse see viimane kett. Just, aga Rasmus Lebärdi ja teised lähevad parigele. Rasmus jälle võttis puulilt ühe strugi ja ei vaadanudki, mis see vahe on, aga seal enam ei olegi vahet, sest üks mees on kaasi põhja nii lükkand, et see on... Nii on. Tema mängib oma mängu. Nii, rada 8, viimsi originaal, siis nüüd par 3, 87 meetrit. Ja ütleme niimoodi, et Rasmus näitab ka kohe siukse ideaal trajektori, kuigi ta läks natukene pikaks, aga on ka siuke kergelt siuke vasakule. Ja, et natuke läks ta pikaks ja... No, vaat sina tabasid nüüd seda pigem ideaalset liini. Kõrgus ja kõik oli paigas. Nii. Jänar läheb ka ikka päris konkreetselt sinna koridori, aga natuke liiga pikaks. Ja, vaat siin on jah see, et lahja kettega jälle nagu tahab liiga sirgeks minna, siis on jälle pahandus. Aga samas seal, ütleme nüüd, kui sa siin pikaks viskad, siis on veel okei. Okay. Aga kui sa siia vasakule kohe tõmbad, vaat siis on kõik. Siis ja, et, jälle korvi ei näe. Et pigem valja endale see, kuhu poole sa eksida tahad, et kui sa üldse eksid. Ja. Et sinna vasakule pigem ei tahaks minna. Tundub tiba kõrge, aga... Tegelikult vist ei ole hullu üldse. Jänar on siuke väikeste takistustega mingisugune vaade olemas. Tundu küll enne viset ütles, et siin ei ole võimalik üle korvi visata, aga seda ta just tegi. Just. Nii, Rasmuselt Birdie Putt peaks olema siuke tema jaoks täitsa tavaline täppin, aga... No jah, võt see natuke liiga madal ja kohe võrkab sealt rauast ära, et... Jah. Askol ka. See oli nüüd siin puti viga nüüd küll ei saanud. Ei, see oli jumalasta teed center ja ta lihtsalt hüppas välja. Jänaril tahtsin juba öelda, aga... Nii, Jänar uuesti. Jah, aga jah, Asko jälle puti puhul ongi see, et ta oli kohati võibolla liiga tugev ja suuke teed center posti, siis ta võibolla tõesti põrkab. Nii, Uku sai vist Pirko kättes, et sina peaks ka Pirko sisse Pirko putt, jah. Tõstma siit ja, olemas. Nii, aga siit sain mina Rasmuselt ühe tagasi. Rasmus on suhtel kõva 7 punkti veel ees, et tööd on vaja teha. Alla ma oma peas annud ei ole, kui ma mängu ajal skoori ei teadnud. Aga tunne oli, et ma olin hästi lähedal tal, et kui ma praegu vaatan, siis... Sest tegelikult olid päris kaugel juba. Nii, aga par 4, 145 meetrit ja rada 9. Ja samamoodi, et originaal rada ja mängib kaunis keeruliselt seda pari tegelikult. Ja, ta nõuab sellest väga spetsiifilist viset siin esimest just. Ta võib olema sellest kõrge eest käe sellest haiser, ma isegi ei oska öelda. No, pigem viska pikaks siin, nii kui lõikama lähed on jälle kõik. Ja, aga just. Kui sa tahad fairwell kaugemale jõuda, siis võid proovida tagantkätt, mis võib lõppeda nii. Eks ta olegi, jah. Et... Asko, minu meelest, kas läksin fairway või driveriga, tahtis nüüd midagi proovima minna. Ta vist üritas jah selle kõrgelt mängida niimoodi, et ta jõuaks sinna kurvist edasi sinna selle kivi väljakute peale, et sealt edasi proovida. Et minu enda play oli ka see, et lihtsalt lotodur on käima, et loodad, et sa saad läbi sealt, sest mu eeske täpsus on pead nulli lähedanud. Aga... Nii, Asko ei saanud küll täpselt aru, aga see vise tegelikult tal õnnestus väga hästi, arvestades seda kohta, mis tal oli, et oli tii alast reaalselt 20 meetrit edasi. Nii, aga jah, Metsamaal üritas rünnata sinna korvipolde, aga seal olid kõik puud ees. Enaril on ka, ta on veel siin kurvi peal, et noh, esimene vise, Just. Esimene vise võiks olla sinu kettast, ütleme, paarkend meetrit edasi, siis on põhimõtteliselt otse tee kurvini sealt. Minu ainuke play oli see, kui ma nägin, kuidas Rasmus nüüd selle kettasin vastu puud lasi, et oma plätu teele sinna keskele ja... No nii, see tundub super. Ja siis Rasmus otsustas, et... Päästab parri niimoodi. Teeb niimoodi, jah. Nii, võt Uku on juba nii-öelda siin vähe kaugemal, et tal on siuke... Ukul on võimalus, jah. Ja. Ei saanud ka aru, kus see ketas seal tal täpselt maandus. Enaril ka seal palju teha ei ole. Et ta viskas lihtsalt keset fairwayd ennast. Et... Nii, Asko...
Askel oli väga huvitav play seal, et ma juhuslikult vaatasin, mis kätte, et ta kasutab, et tal oli saun käes ja machete käes ja siis ta viimasel hetkel võttis selle lihamõõga kätte ja üritas siis visata ja päris hästi õnnestus. No tal vist oli jah nurk siuk, et tal oli vaja, et see kindlalt tagasi tuleks, et ta pidi kohe nii suure nurga peale keerama. Ja mina siis... Sone võibolla ei pruugi tulla. Mina siis mõtlesin, et ma võtan oma putteri kätte, et üritan läheneda võimalikult sirgelt sinna, aga jätsin annuka peale ja pani sinna paremale poole ära. Jah, ta jäi sul sõike asjana 10 joone peale vist kuhu. Just. Nii, hukusin... Ta võibolla proovis kerget pirkot ja samas ka lei appis. Nii, Askolt peaks olema parri pääste. Ja Askol oli päris keeruline seal. No jah, et üldse ütleme niimoodi, et parri putel jõudis peale esimest drive oli nagu ja. Juba noorust väga kõva. Nii, ei ole probleemi sealt nurga tagant. Kas sul oli Pirko nüüd? See oli mul parri put, sest ma tegin selle lay-upi sinna koridori pärast seda Rasmuse viset, et ma ei hakkanud ründama seal igaks juhuks. Jah, siis rajalt Pirkos ei tulnudki. Ega ta ei ole ka, ütleme nii... See Pirko ei ole siin nii lihtne tulema, et siin on vaja kahte väga täpselt viset. Just. Aga Enar ja Asko võtsid oma paugid vastu ja lähme siis edasi. Rada 10, parre on 3, võib õigemini par 3 ja 79 meetrit. Nii, sa näitad meile kohe kõrge taguri haiser sinna vasakule nurga taha. Jah, et ta tegelikult... See siin põhimõtteliselt ainuke liin ka on. Tegelikult mängib ta sellist sujuva törniga viset, et umbes nagu uku mängib, aga minu peas on see kange fairway kähk maha ja et kuhugi jõuaks. Rasmus siin näiteks viskas hübriid pure, mis vist on isegi kõige õigem asja, mida siin teha. Jah, et siuke sujuv keeramine endal kogu, et ta ei ole niimoodi, et ta keerab nurga alla ja tuleb, et ta võib ikka õljuma seal nurga taga edasi. Et ma imestasingi tema seda play'd, et kui mina viskan ülikange, et fairway'd, siis tema suudab siukse keskmisest alastabiilsema putteriga täpselt seda sama teha, et see lihtsalt näitab seda taseme vahet pigem. Jah, ja kettakont. Kettakontroll just. Enaril see... No siin ütleme vedas suss alt praegu, et siin see Enarit nagu süüdistada ei saa, et nii kui see libised on juba praktiliselt kõik. Enar jätis oma need mudapapud koju ja siis sealt tuli... Lähenemine tundus praegu, et pigem õnnestus sealt puude vahelt, et ei näinudki lähedale, et ei jõudis aga. Pigem läks pikaks. Enar oli seal okastraatide juures, et olin ka esimene ring seal ja no ei olnud sealt hea puttida. No pigem ei ole sealt vahelt hea puttida. Aga siit mul tõõnestu selle stroke võtta, et olin ka üks 6-7 peal äkki või. Nii, kas Asko saab ka äkki nüüd putti jooksma. Nii, üks Pirko vahele. Askol algus on küll praegu natuke õnnetu siin teistega võrreldes. Paugi rongilt maha ja... Aga Enar 4 ja Rasmus sandi selle meile stroogi vahelduseks. Rasmus jäi päris, ta sai vist tegelikult mingit oksa see tal või puud, ta tõmbas natuke vara maha, ta jäi sinna 15-20 peale. Nii, aga siit rada 11A, par 3, 60 meetrit, et see on ka siis par 4 väheke lühemaks tehtud. Mängis ta minu jaoks siis sellest putteri otse viset. Läks natuke liiga pikaks seda mängima, et pidi tegelikult nendest kaitsvatest puudest nagu ära haiserdama. Jah, kes seda rada mänginud on, et need on korv ongi nende puude vahel, kus on nii-öelda mängid originaal par 4, et nendest puudest, need on need puud, millest üldul oleks vaja mööda saada. Just, nii. Noh, Askole tundub, et Oda on siin kõige õigem liin. Jah, aga ta sai selle puukese kätte, jah. Nii, ja Rasmus näitab meile, kuidas porega... Kõik tundus ideaalne, jah, aga... Vaad, see korv ongi üks hästi salakavakul koha peal, et sa tahad seda puud mängida, aga sealt ära haiserdad enne. Ja... No, väga palju kolksus see puu pigem seal. Jah. Puukaitsed õigustasid ennast, ütleme nii. Just. Nii, Asko tegi lähenemise ära. Peaks olema lihtne parr. Nii, aga Rasmus on sugu keerulisem putt. Läks seda rannima. Tundus jah, et
pigem ikka üritas siukse pehme ranni anda, et mis seal ikka kaotada. Tal on edu ka siuke, et... Jah, võtta, kui sul on siuke sörkli putt, on pigem siuke 90 peale, siis tead, sa tahad igat putti rannida, siis hullemal juhul oled sa 7-8 peale teed. Ja no, kui alati, kui on võimalik rannida, siis just. Jumal öelda, miks mitte. Et Rasmuse suguse mängijal on pigem, jah, ranni kõike. Hukult üks ilus putt. Jah, mina olen siuke 11 ja... Jah. Noh, jah. See oli siuke nii ja naa, et nagu, jah. Siit oli, videost... oli nagu strong side, aga... Siit videost vaatad, et ta oli liiga paremal, aga kui ma seal hetke olukorras olin, siis ma olin nii tõsimeel uskunud, et see korv sülitas välja. Et, pigem oli jah, putte eksimusse. Ja ma nägin seda ka teise nurgalt, ma ei oska nagu öelda, aga siit tundus küll, et praegu et see viimane kett, kui oleks siis ainult korv ise päästnud selle. Et viimane kett oleks ta sisse imend, et... Oli küll haiseris paremasse. Nii, siis 11B, selle par 4 teine pool, par 3, 69 meetrit, mängitakse siis põhimõtteliselt taguri haiserit üle selle legendaarse suure kivi, mis seal raja peal on. Jah, et mina ka võtan oma kange putteri kätte ja lihtsalt üritan seda kivist võimalikult madalal hoida, et väga palju seda väljakult mängiks. Jah, tega siin ka muid liine siin praktiliselt jälle ei olegi. Kui just kogemata kuskilt läbi ei uju. Asko ka, nüüd läks natuke liiga laialt ja sai selle kohe puu, et... Aga siit Rasmus võtab jälle oma selle pure. Seda pure ütleme niimoodi, et ta viskab veel päris mitu korda siin rajal. Et... Pani korraliku haidrisse, hea rahulik tõmme ja... Ja tundub täiesti pargitud selle korvi kõrval. Ja. Et ta peab muretsema selle pigem, et ta pead ära elaks. Ja. Nii, Enar ka. Tundub ideaalne. Oi. Saad kõru, kas tagant läbi või? See oli väga lähedal randal, jah. Asko ei hakkanud isegi seal mõtlema midagi. Jah, see oli kindel layup. Nii, Uku saab siin proovida. Tundub küll, et täit saab on tühi päris, maa. Päris pikk, aga natuke liiga kõrgelt lasi, et pool meetrit maal tahaks see kümpis sees. Jah, Enari Topsi run nüüd lõpetaski siin kümnest natuke väljas pool. Ja, jumpib. Oi. Ja, et... Võt see on see runnimise asi, et... Jah. No võt. Et ta võib ammustada vahest natuke valuselt. Ütleme niimoodi, et Enar vist nüüd astus selle bogey rongi peale siin, et tal on nüüd päris mitmes järjest juba, kas mitte kolmas nüüd ei tulegi järjest, et... Vai, vahepeal oli par ka. Vahepeal oli par ka, jah. No, põhimõtteliselt on neli järjest, et... Noh, metsamaal jätkuvalt kuue viskeline edu. Jah. Sinu ees. Nii, aga rada 12, par 3, 54 meetrit, et selline... Viskede loodab, et saad topsi. Ja siukse pool proovike vist endis igaüks siit käima peale. Et... Siin jah, pigem antaksegi siuke pehme run, öelda. Jah, et me Rasmusega mõlemad viskasime natuke pikaks, et ma tegin talle ka ettepanek, et teeme putti challenge jäätise peale. Nii, siit läks Nova teele, kui ma ei eksi ja sai ka... Tundus küll Nova moodi, jah, et teised on siuksed. Et siin Asko tegi hard puttist fore lähenemise. Ja siis kui ma küsisin tegelikult, et miks ta nagu niimoodi viskas, siis ta ütles, et ta ei oska nii lühikest viset visata, et ta üritab endale... Nagu õigest asendit, või nagu mis õigest, õiget asendit ei ole, igal ühel on oma asend, aga... Et just... keeruline probleem on, kui rajad on liiga lühikesed. Kellel mis probleemid on, aga no, just. Birdi sai kätte, nii et kõik toimis. Nii, minul väike oksa alt siuke lihtsam putt, aga otsustasin endale keeruliseks seal teha. Nii, see on siis see ülduhul, kui sa üle paned, siis sa oled selles legendaarses kraavis siin, mis on ka korralik. Jah, Enar ka ei pelga seda muda. Jah, sul on jah, ilusti. Ja siis, jah. Ja see on lõpuks... sinu, Uku tõstab sisse. Mina rikkusin siis Starframe ära, et... Jah. Aga ei hullu, ei hullu. Minu enda eksimus. Lähme siis aga edasi. Rada 13. Üks pikemaid par kolme siin viim siis 121 meetrit. Pigem mängib nii, nagu Rasmus praegu pildis ette näitab. Jah, et pane fore teele ja lihtsalt
flatilt fore teele ja las lõpus keerab ja jah, lihtsalt tutsu peab olema. Aga... Tagantkäega on ta... Tagantkäega sa tahad tegelikult mängida sellist vähe stabiilsemat ketas, mis sa ei pea jõudma sinna korvi alla, vaid sa pead selle langend puuni jõudma. See on juba väga okei ja see on siuke pigem otse visem. See on nüüd hea siuke nii-öelda mõõdupuu seal, jah, et see just. Puu on suhteliselt äsja langend sinna. Et see sama see puu juurikas, mis seal paistab, jah, et see ongi praktiliselt pin high, aga ta on korvist, no ütleme 10 meetri kaugusel seal. Jah, et Enar ka ees käega ja... Jälle libises, aga... Õnneks ketas lendas õigis suunas. Väga ausa proovi saab sealt ja mina ka, et ma üritan siit taga käega seda rahulikult sirgeks jätta. Et... Ja siis lasin liiga... lasin liiga vara lahti ja lõpetasin Mordoris. Siit üritasin taga, aga päästasin veel ühe kiki. Et... Järgmises Mordoris ütles kohe. Jaa, et see oli väga huvitav radamu jaoks. Nii, Askolt tundus täitsa kena lähenemine. Nii, Uku ka jääb sinna 3-4 peale. Ja. Nii, sina Mordoris number 2. Ja siit on... Mina ei tea, mina siit mingit joont muidugi ei näe, aga... Ja ma üritasin seal puude vahelt läbi seda saada. Ja siis siin ma lohutasin sellega, et ma olen siin puude vahelt, ma saan selle nagu nii sisse. Paugi põtan see. Ja, ja, et... Tundub jah praegu teiste drive vaadades, et siin sa annad oma puulile küll päris mitu. No ei noh, millest me räägime. No Rasmusel rohkem kui ühe. Enaril ka, birdie putt. Nii, Enar saab ka lõpuks äkki. Nii, minul on tupla putt see. Jah, et siit mõned punktid sai, et Rasmusel on nüüd 10-punktiline edu. Mida üks rada teha võib. Noh, aga nii lihtsalt käib, et me metsaradadel ta kahjuks või õnneks ta nii on. Jah. Nii, rada 14, par 3, 85 meetrit. Võta ketas visko otse, ütleme lihtsalt. Jah, just, et ta mängib siukest pigem rahulik otse viset. Jah, ja nii kui sa natuke eksid, siis oligi Rasmusel täpselt ka nii juhtus, kohe on puukikk. Enar sai ka. Ukul tundub ka putteri või midari laadne toode käes olevat. See ei küll tipa kätte kinni. Siin tiibel ma vaatasin esimest korda skoore ka, et kuna see tupla pani mulle emotsiooni käima, et ma vaatan, kui palju ma veel pingutama pean, et kas Rasmus läks täitsa lõpuni ära või mitte. Ja siis ma avastan, et Uku tuleb suure hooga karjudes. Ja... Uku on jah, tegelikult see vaikselt kogu aeg tiksus seal. Keegi teda nagu tähele ei panda, aga tegelikult oli kogu aeg seal... Noh, Rasmusest pole mõtet rääkida, Rasmus oli ammu läinud. Jah, Rasmus oli jah. Aga seal nii-öelda teise, kolmanda, neljanda koha peal Uku oli kogu aeg täiesti mängus. Just. Mängis oma mängu, keegi teda nagu tähele ei panda. Et jah, tegin oma drive ära ja üritasin oma pea nüüd puhtuks saada seks putiks, et siit nüüd lihtsalt oma mängu edasi teha. Oi, Enar ei, no, oi, tubli Enar. Enaril oligi jalapäev, eelmine päev olnud, et nüüd sai need jalad tööle jälle. Nii, Ukul on pirku putt. Jätis seal natuke madalaks. Poiss natuke ka pettunud. Ja, eks ta vaatas ka skores, et mis seal on. Ja. Aga jah, siit mul teks ka väike juba enesekindlus, et tupla suutsid ümber teha birdiks, et siis said natuke hingul ruumi. Pead selle, need bogid ja tuplad kohe ära canceldama oma peas, et midagi teha ei ole, sest muidu see mäng edasi lihtsalt ei lähegi. Nii, aga rada 15, par 3, 79 meetrit. Enar esimesed on tiil. Sama praktiliselt sama... Praktiliselt sama ise, jah. Et need kaks rada on hästi sarnased, et mul just oli isegi kette valik, aga jah, täpselt sama, mis eelmisel rajal, et panen siis teele see, jah. No, siin on, ütleme, teisel ei ole keskel ühtegi puud, siis siin, seal, siin on ka üks üks legendaarne suur kivikeset rada. Ja. Selle ees on üks suur kaitsega puu, mis võib nagu selle kette ära võtta ideaaltrajektori pealt, aga... Jah, Rasmus sai nüüd siin kiki ja... Nii, Uku. Väike annukas ja sa nüüd väga kaugele mine.
No, pigem on ta... No, 10, ma arvan. Sealt on juba mängitav nii. Ei, et... muidugi, selles suhtes kõik on puudest läbi ja sa võid putil. Nii, Asko suuts... Vaat saigi sellele puule pihta. Nüüd. Jah, et kui sa siin lühikestel suksa kikki saad, et see on nagu... Pigem, kui sa oled liiderpoolis, siis sa tahad sellised asjad birdina ära võtta. Et, ja, või vähemalt birdi putile jõuda. Et, no. Et üldjuhul sa siit nagu mingit strouki kui sellist ei saa väljaku pealt, et need on nagu nii juba birdi rajad. Ja. Ja, ja. Aga ära anda selliselt on veits valus. Nii, mulle jälle siin viimsis hardput, mida ma väga hästi ei oska. Tegime eksi stepi. Kitile vist said pihta küll. Kitile sain pihta, jah, aga tal oli see nõusapp ja selline... Ja. Salaja nuku võtab siit birdi. Ja, et... Enaril on ka ju birdi putt. Enaril on ka birdi putt, jah. Ja. Aga ja, Uku vaikselt tuleb, et ma täitsa hakkasin skore jälgima ja vaatama, üritama seda kontrollal hoida, et... Aga ja, Uku mängis väga hästi. Uku mängis pardi ära metsama ka. Ja... Ja, Uku ja Enar pördid. Kaska sisse. Nii, mis meil siis on? Rada 16. See nüüd on selline... Huvitav rada, kus on igast erinevaid liine sinna mäe otsa, et siit kaamerapildist nüüd aru ei saa, mis võsa siin tegelikult ees on, kus kohast Enar üle läks selle eestkäega. See taguri joon on, noh, ta on täiesti olemas, aga see on ikka pigem on ta väga keeruline. Aga kette lendu siit väga ei näe, sest meile karjus päike vastu. Kaamerast on siit ka näha, et no, naljad sa selle kettas kinni ei püüa. Aga siit Rasmus näitab seda foreliini, kust minna. Ja sai sealt väikse kiki ja läbi ei tulnud. Oskal ei jõudis isegi suhteliselt kaugele, sest sa vara kiki saad, oled sa siin kuskil mäe all põõsas. Nii on, jah. Nii, Asko ei ka kuhugi mäe peale. Nii, nüüd hakkab pihta see sealt mäe alt toksimine, et nii kui ta seal midagi puutub, oledki sa seal mäe all palgi taga, korvi sa ei näe sealt. Jah. Üldjuhul. Et siin jah, väga võtta Askol nüüd läks natuke pahasti. Et seal väga midagi sul all teha ei ole, et üritlesid sinna ülesse saada. No põhimõtteliselt üldul ka, et ongi siuke, nagu Uku teeb jump putiga, sealt mingi tülarauda näed, viska sinna korvi poole see kuhugi. Jah, just. Et siin, ütleme niimoodi, selle rajal 3 ei ole üldse häbi asi, see on, birdie on siin pigemal boonus, ma ütleks. Siin Rasmus üritab skuubit visata. Ah jah, ta oli seal 6 keda taga, jah. Brody Smith oli meil seal. Aga väga hea effort oli tal seal. No, sest tal oligi täiesti nagu rinnuni oli see kuuse heksel. Nii, Oskar võtabki siit 3. Uff, tui, birdi ära. Birdi tuli, jah. Et see peaks olema selle raja, mitte nagu üldkokku võttes, aga selle puuli ainukene pirko, jah. Ainuke pirko, jah, et sain ka enne lõppu siin esimesena visata. Aga jah, teised Askol... tõssid, aah jah, Asko sai selle puu, Asko sai veel bogi. Nii, aga rada 17, par 3, 71 meetrit. Jah, mina olen siit, võtan oma shieldi kätte, et üritan selle lihtsalt lõpuni sirgeks, et kangeks panna, aga tabasin kuidagi hõljuma selle kätte niimoodi, et ta läks sinna pagana koridori põõsa taha ja... Ka... Ja see on jah, nüüd see koht, kus ei tohi ketast hõljuma saada, et ta peab sinna kuhugi maha potsatama lihtsalt. Just, et umbes nii nagu Enar tegi, et ta küll viskas selle otse viske, aga seal kettel sukkas nagu floati, kui sellest ei olnud, et lõpetas just korvi all. Ja. Asko läks natuke laialt, mängis selle puuga seal veidi ja ta on ka seal põõsa lähedal. Et... Nii, ja Rasmus siit. Vana ja pure, tundub see sama sinine. Ta vist jah, terve mängu kasutas seda. No see tundub täiesti pargitud. Nii, Asko ka läheb laialt seda mängima. Ka eksis käppiga. Ma tahtsin öelda, et õnneks nagu läks hästi, aga oleks ära sõnud sulle. Ja, et see, võt, neid puid sa ei taha mängida, et pigem jah. Tuka, et kõik tuleb mängu. Nii, aga siis mul... Sul on null vaadet ja ma ei tea, mis moodi sa selle saalt ära panid. See oli, jah, putter lõua alle ja pane see keerlema korvi suunas, et looda parimalt. Uku üritab ka sealt samast august. Nii hästi ei läinud. Et, nende puttidega on jah, et kui tavaliselt kui ma korvi näen, siis ma ikkagi tean, et ma saan selle sisse, aga seal mul oli see, et nagu, no isegi mina arvasin, et ma ei saa sisse sealt. Et pigem oli õnn.
aga siit jah, Vukovits Barri ja Oskoga Barri ja teised pördid. No, see on pigem kuulub Viimsi ühe lihtsamate radade hulka, et pigem nii. On. Aga viimane rada siis. Viimane rada, jah. Et rada 18, par 3, 88 meetrit ja mina üritan siit siis kompassi teele panna annukas. Ja sina mängid seda nii-öelda ideaal trajektori, ütleme nii. Ja. Et Enar nüüd vist näitab seda puude vaheltselt, seda pore üle minevat. Ja. Et aga minu viski puhul ka, et ma jätsin seda tegelikult madalaks ja seda annukat ei tekinud. Nii, aga Rasmus pigem näitab seda, mis sa siin tegema pead. Et, ja, täpselt seda õiged koridori. Õige kõrgus ja stabiilne ketas. Et, rada on küll 88, aga ta ei mängi seda nii pikalt, et see annukas nii-öelda paneb selle kette paremini hõljuma. Et, nii, Uku ka samamoodi. Et, siin me tegime neid pette, et mida ideaalsem ise oli, siis pakkusime viiekat inimesele, et õpeta meile ka sellest viiset tegema. Jah. Nii, ja minul on siit väike sõike fore lähenemine veel jäänud. Et jäin suhteliselt lühikeseks. See oled jah, ütleme, poole raja peal, ütleme nii. Jah, ja siis Soun otsustas kangeks jääda. Põõs all seal. Uku ei lõpetanud ilusa Pirkoga siin. Enar ka nüüd võimleb siin kuskil kuuse taga. Jah, siit korvi on veidi keerulisem näha. Jah, ta ligi korvist vasakul, siin pinn haib. Ilus Enar. Nii, mina üritan siit rannida seda, panna annukas peale, ja, aga võt, seda annukat ei tule nii viisal kui vajali. Jah, ütleme nüüd, et ega sul oli koht ka ikka pigemale raske. Pigemale raske, jah. Askolt hea rann. Askol läks eriti pikaks ja nagu tiiala pealt ei tundunud, et ta nagu nii tagasel. Rasmus vormistas ka ära selle. No nii. Vaba. No nii. No ütleme, Asko ring oli ka nagu ta oli, et... Jah, aga tulemused siis, et Metsama pani kinni 27 alla ja 10 punkti vähem oli siis minul teisele kohale ja Uku sai meil Auers kolmanda koha. Koha, aga ta läks Ralfiga ümber mängima. Just. Kus ka on näha, et Ralf selle võitis. Jah. Ralf Eemil kolmandaks ja siin on siis lõputabel. Aga aitäh ja nädala aja pärast kohtume Liipas. Lõpetame selle sarja ära ja... Just, aga aitäh teile ja järgmise korrani. Tšau!